Ari babandu batela nabo khundeba shirebo shi, papa watamusewo, khukhubona walokokha, ne wewe ulokokha orye? Ari khembabolele kamazima, indikho ni shifo shesi abendela khurambisakho. Nga nafunile kunamaturu kwase, inzya narambisakho. Ne munyala mwashilanga muri lodge, nese abe njilanga indi abattoir, lufula. Basi ari nafuna kunamaturu kwase kwakhomela nyashi bulayi, nasuta nayila khulufula. Ari nolayo ndya bari room 4 Omundu wachilile, nali ari room 4 bachilile, kale imbewo iliwo, bamba room 8. Ngana room 8 yalolela mu room 4 sendela khurambisa. Basi ali khulayo khwipa mukari ndi abibilie khurama etawulo ni sabuni. Aha. Ari omundu akhola arye? Ari nakwikalila munanu mukari namala narura khutsa khuyima e, sabuni ni tawulo. Ari shebulilo room 4 yalilwana room 8 tsalolelana. Ari undi nikulawo enduro endi ngana room 4 nayo omundu ali khwikula khwariamana. Look at the top of his head.